Sablo sobo tena. Kai dai ten de leka min china kaji na. Hi, hello, juri ko, soben ko johar, soben ko chilka mena pe kaji pe. Welcome to Jojo Super Vlog channel, soben ko ge. Soben ko chilka mena pe kaji pe. Asa tene soben ge bani ge mena pe, anya pule elda intene, injuka bani do bang, injuka roga roga kani. Intere video bai tene, chikaya tena ape man ko pada tena anya voice chuka eta ge aimo tena, tone chuka eta ge aimo tena. Ndo kaji ndo. Mosam ndo pago pula dai tena chilka bai kede. Pago pula dai tena. Ale pada jate ka jate tena. Rimil kede. Gama tena ula gama te kena. Ndo ula numbe peng. Ula taka ula ter musinge te. Thonda te kene. Thonda te kene. Ula do ula numbe peng jatka gama ka jatka rabang. No numbe nyasu ine. Ndo sina sita sita min kom no akane. Ndo sen lena ling medical. Nipa medical nipa. Sen te geling sen lena. Ndo na adaling sino aure tena room te. Medical sen lena ling. Ndo red api ne ling. Elda tena. Muta suana ti ante bo asure ante. Na nuring ko bore tablet ko ema kada. Donen Mento Plus. Na, hola numbe peng giti teren Mento Plus menda uring tia tai kena 2 taka ti, 5 taka edi. Ina ojo kete motor lagaw tera ente bore lagaw jite ko. Ente tini din japedi ana. Ente nide japidi ana, tor nide do ka bani ada te kena. Ente kena do abang tena bugi te gama tena ko ada tena. Mita bar pa kanyo le na, but jita pan le tena gama te, gama leda. Kaji, kaji pe. Na roga roga ke nyada chapa. Jetia kada. Jetia kada, mita roga gada. Jetre ka sense putune min ka inke nyada. Ndo tengka jipe. Channel jodi na namaga beta kana channel ko subscribe nota, ando video medo ko like pe, endo video nel kete chilke pe ada tena comment kete jarur kaji pe. Endo baro ling dula nini pare babu. Endo sen sen teling seno tena. Ale room te 1 kilometer saning endo room. Endo paling sen medical. Seno tena. Apeman ko anya video kape like tene, kape share tene, endo video ko joko like pe, share pe, endo video re comment noe pe, endo video ko ka seno tena, joko demotivate ge ada tena, ene mente video ko ka udu tene, kaji pe endo. Apeman ko jodi pe like, comment pe, endo video ko pe share ta, endo joko ini bang ada ya. Endo ene mente ge video ka udu tene, endo nanen 2025 te chaba lagid, endo 2025 chaba te, endo 15 din mena, endo 15 din bad te 2026 bawa, bad te china bu chikeya, chilken content bu aguya, ina abu kabu adana, but lele abu, chilken content bu bai, adi vlog bu continue bu upload ai, ina bu chikeya. Juri ko nipa ko lel dai tena, ain tena opar, tin buri era ko mena ko, ako fight tene ko, endo abu buri era ko mena ko, fight tene ko, esu ko, jetia gada, India ko fight tene, abu. Nipa pe lel dai tene, niku nipar ko fight tene. Min buri buri era ko ge. Ne chine kaji ale room ling beta sika keta. Endo nipa ale japa tare ko fight tene. Ni buri ma lel dai tene sina ai. Sablo sabo tene. Kai dai tene de leka min china kaji na. Ale room do nen pare ne. Dan company dan nen pare ondo. Marang company ondo. Ale nita do kale fight tene, ale ondo mendo company le fight tene. Ale do nita te gadi tele senoa. Ente hanta 8, ka nita te 8 le senoa, hanta 8:15 inka le betana. Nita te hujur re, nita 8:30 le hujur re. Mane hanta te 15 minute, nita te 15 minute. 15 15 30 minute laga tinga do. Ya. Endo nipa leldaiye pe, room ling betakeda. Room ling betakeda. Video nelka pe nelke pe adakeda comment kate kaji pe. Endo channel jodi nawa jong kape subscribe te pe. Endo video nelka nelke pe adakeda jorur comment kate kaji pe. Endo tisinga video ntargi mutre tana. Huju ten video ko ru buna komre, tab tak ke liye bye. Ando anya voice ko joka chika aimo.